Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Na·simang ia channel-o dingtang dingtang a·gilsakni film actor aro actress-rangni janggi tangani gimin knangna gita man·enga. Da·aloba anga na·simangna saksa actress-ni janggi tangani gimin ia video ra·baaha. Ua namen mingsingako man·gipa aro acting dakna changbegipa aro saksa nitobegipa actress ong·achim. Jeni bimingkon Rimi Sen ine mingachim. Na·simang Rimi Sen-ni janggi tangani gimin ia video-o talen ma·siangna gita man·gen. Na·simang video-ko skip ka·gija bon·ao nikingking niangbo, unode na·simang Rimi Sen-ni janggi tangani gimin talbate ma·sina man·gen. Video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, jedakode gital video upload ka·on ta·rake notification-rangko man·sona gita. Da·o uni janggi tangani gimin na·simangna sulsul parakangna. Rimi Sen-ni kamara actress ong·achim. Uni changroani feet 5 inch 5 ong·achim. Uni jreani 60 kg ong·achim. Eye color dark brown, hair color light brown ong·achim. Ua mai film-o kal·chengaha, Rimi Sen Hungama film-o kal·chengaha, jean 2003 bilsio nakataha. Da·ode uni atchiani bilsini gimin ma·sirangskana. Ua 21 September 1981 bilsio atchiaha. Ua da·alo nikingking bilsi 42 gapengaha. Birthplace Kolkata, West Bengal. Nationality Indian, hometown Kolkata, West Bengal. Da·ode ua bade school-rango napahachim, ua Vidya Bharati Girls High School Kolkata-o napaha. Ua bade college-rango napachim, ua University of Calcutta, Kolkata-o napaha. Uni educational qualification-ara maichim, uni educational qualification-ara B.Com ong·achim. Food habits non-vegetarian. Marital status unmarried, ua da·on dipet bia ka·kujachim. Da·ode uni ma·pani gimin ma·sirangskana, uni pagipako Raja Sen ine mingachim aro uni ma·gipako Papiya Sen ine mingachim. Uni cha·na namnikgipa cha·anirangara alu posto, kheer, chicken biryani ong·achim. Uni namnikgipa actor-ara Paresh Rawal, Salman Khan ong·achim. Uni namnikgipa actress-rangara Urmila Matondkar aro Madhuri Dixit ong·achim. Uni ringna namnikgipara cold coffee, green tea ong·achim. Uni namnikgipa rongara gisim ong·achim. Da·ode na·simang Rimi Sen-ni janggi tangani gimin ia video talen ma·siaha ine anga ka·donga. Mikkangchiba na·simang dingtang dingtang a·gilsakni film actor aro actress-rangni janggi tangani gimin ia channel-o knangna gita man·angkugen. Na·simang angni video-ko chakchike niahanina nisoenggipa sakantikon mitela.